Om healwei fiven fan 'e moarn is Maarten van der Weijden begûn oan syn tocht by de Fryske Alvestêden del om jild te sammeljen foar KWF Kankerbestrijding. Hy moat syn meunstertocht allinnich ôflizze. Fanwege baktearjen yn it wetter is meiswimme net ferstannich. En de meiswimmers dy binne teloarsteld. We waren al in Sneek, we waren al bij de familie waar we zouden blijven slapen. En ja, die zeiden dat er een persconferentie van Maarten van der Weijden was. En ja, dat het een beetje twijfelachtig was of het door zou gaan. En uiteindelijk werd besloten dat het niet door zou gaan. Het meezwemmen althans. En ja, dat is wel een grote teleurstelling. Ja, eigenlijk in bytsje siik no. En se sizze je wurde siik fan it wetter. No, no bin ik wol beroerd derfan dat ik net swimme kin. Oer 3 dagen soe ik yn de Elfsteden de 2 kilometer dwaan. Mar ja, spitich genôch giet it net troch. Snappe jo dat? Ja, regels binne regels. En dat dogge we mei elkoar yn Nederlân. Dus dan moatte we ek dúdlik wêze. Ik as wethâlder bin dan ek wol dúdlik. Dan moat je it net dwaan. Want de gesûnens fan minsken is altyd belangriker. Yn Appelskea fûn in groep meiswimmers in alternatyf. Sy swimme de ôfstân yn it swimbad. Om in oere as 10 wie Maarten yn Snits. Dêr stiene in soad minsken oan de kant om him oan te moedigjen. Yn Sleat koe in ploech meiswimmers har net ynhâlde en is dêr toch yn it wetter gong. Wat vindt u van deze prestatie van Maarten van der Weijden? Ah, ik vind het echt ongelooflijk. En ik heb ook tegen hem gezegd, ik zeg, je weet volgens mij niet waar je aan begint. Maar goed, dat was tegen dovenmans oren gepraat, gezegd. En toen heb ik eigenlijk tegen hem gezegd, joh, het is voor het eerst dat jij 200 kilometer gaat zwemmen. En dat zal waarschijnlijk wel de laatste keer zijn, want dan weet je hoe ver het is. Het is natuurlijk bizar om dat te gaan zwemmen. Ja, want schaatsen is al ver, hè? Schaatsen is al ver. Wij zeggen ook altijd in het peloton, de eerste keer is het makkelijkst, want dan weet je niet hoe ver het is. En daarna weet je hoe ver het is en het is en blijft een crime.